Halo. Halo, halo, cześć, witam, szczęść Boże. Czy dźwięk się nagrywa? Tak, nagrywa się. Witam was serdecznie, tradycyjnie, z czerwoną gąbką, z czerwoną kapą. Wybaczcie, że takie galotki, ale generalnie temperatura jest taka masakryczna, że jakbym mógł, to bym tutaj nago wystąpił topless przed wami, ale konwenanse nie pozwalają. Koszuleczka za to, mam nadzieję, rekompensuje. Jest to jedna z moich ważniejszych i lepszych koszulek, jakie posiadam. A o czym chciałem pogadać z wami tym razem? Jak głosi tytuł, generalnie o wszystkim. To może na początku o tym, co już gadałem, czyli o pogodzie, która generalnie jest masakracja, jak to mówi młodzież. Jak się kładę spać, to jestem cały mokry i zmęczony. Człowiek by się musiał myć 6 razy dziennie. Budzę się rano zmęczony i spocony. W dzień jestem zmęczony. Wyjdę na 10 minut na plac, jestem cały spocony. Siedzę przez 20 minut przed komputerem, jestem spocony. Był taki moment, że siedziałem przed komputerem i tak mi kapał pot z czoła na klawiaturę. Czy to jest normalne? Jak ktoś lubi takie temperatury, to pewnie jest cały ucieszony, nie? Ja nie jestem wielkim fanem takich temperatur, to już zapewne wiecie. Także mam nadzieję, że to za niedługo wyjdzie, bo takie klimaty to nie jest pogoda dla graczy. To na pewno nie jest pogoda dla graczy. My potrzebujemy zimniejszych klimatów. Ja w ogóle muszę kable w mojej obudowie oporządzić trochę. W sensie schować je tam, wiecie, gdzie powinny być schowane. To podsunęło mi już kilka ludzi na YouTubie. Ja już to miałem zrobić bardzo dawno temu, ale jakoś wiadomo, jaki do tego mam zapał, nie? Ciulaty, czyli żaden. Teraz co w świecie growym? Ja ogrywam sobie obecnie Mad Maxa. Jak ten film jest, to już pewnie jest przynajmniej jeden odcinek na YouTubie. Tak, jeden jest już, a może będzie jeszcze jeden, nie wiem, ale ogrywam Mad Maxa na Hitboxie, ale to wszystko jest na YouTubie też. I powiem wam, że gra mi się bardzo podoba. Na Metacriticu gracze póki co na ten moment, a jest 1 września, godzina, nie, w zasadzie już jest 2 września, bo jest godzina w 00:30 w nocy, czyli 00:30, czyli już jest 2 września, czyli to już nie jest 1 września, pierwszy dzień szkoły, tylko w zasadzie, wiadomo, nie wiem, czy rozpoczęcie się liczy jako dzień szkoły? Nie wiem, dobra, ale jest 2 września, także na ten moment ma 7,9 na Metacriticu, ja bym też tak właśnie tyle jej dał. Taka gra około 8, solidna, fajna, bardzo ładnie wyglądająca. Zobaczymy, czy nie będzie coś takiego, bo domyślam się tak trochę, że może być z nią taki problem, że będzie się szybko nudziła. Bo gry tego typu właśnie tak mają, że szybko się nudzą, w sensie jest duży teren, a nie ma, rzeczy do robienia nie są bardzo zróżnicowane jakoś, tak? Czyli boję się, że póki co nie ma tego problemu, ale że za 3-4 godziny już może być tak trochę zaś to samo. Mam nadzieję, że tak nie będzie i oby tak nie było. Oprócz tego w tym momencie ściągam sobie jeszcze, może jak ten film będzie, to już będzie na YouTubie, także nie wiem, ale ściągam sobie dodatek nocne operacje do YouTube'a, do Battlefielda, czyli nocne mapy. Po raz pierwszy, nie po raz pierwszy, była jakaś nocna mapa w BF-ie, nie? Albo nie? Nie było żadnej w 4? W 3 była nocna mapa Teheran, a w 4... Nie ma w 4 nocnej mapy, nie? Albo jest, ale nie pamiętam, ale wydaje mi się, że nie ma. Jak jest, to mnie poprawcie. W każdym razie teraz już jest i będzie ich jeszcze więcej i właśnie sobie to pobieram i jak jeszcze nie ma na YouTubie, to czekajcie, bo za niedługo będzie, a jak już jest na YouTubie ten film, to odsyłam do poszukania i zobaczenia go sobie, jak te nocne mapy się prezentują, czy ta nocna mapa, bo póki co jest bodaj zawód jest tylko nocny. Tak mi się wydaje przynajmniej. Może opowiadam głupstwa. Nieistotne. W każdym razie wyszły nocne mapy do Battlefielda. To tak w temacie growym. W piątek to będzie 4 września. Albo 4 wrzesień. W sumie już ogupłem. Nie wiem, jak to się mówi poprawnie. 4 września czy 4 wrzesień? Nie wiem. Często mi te ludzie mówią, a ja tego nigdy nie umiem zapamiętać. Jest premiera symulatora grupskiego w federowaniu. I to jest druga gra po Euro Truck Simulator, która będzie przeduplikowana na naszą Śląsko-Gotka. Także jestem tego bardzo ciekawy i będę ją miał w dniu premiery w piątek 4 września. Na pewno przetestuję.
prawdopodobnie na Hitboxie, ale będzie też automatycznie na YouTubach, także nie martwcie się. Będę o tym jeszcze informował. Normalnie jest cały łaża normalnie z tego, co to będzie. Bardzo jestem tego ciekawy. No. Tak mogę wam powiedzieć. Chciałem zrobić w ogóle recenzję książki, ale to jeszcze do tego wrócimy. Ostatnio przeczytałem książkę pana, może kojarzycie, Szczepana Twardocha. To jest tutaj pisarz od nas ze Śląska i napisał taką książkę. To jest bodaj pierwsza jego książka? Nie wiem, czy teraz dobrze mówię. Wieczny Grunwald. To jest... No w zasadzie nie mam co opowiadać o tym, o czym to jest. Poczytajcie sobie jakieś krótkie zarysy fabuły na jakichś stronach internetowych, albo najlepiej wyposażcie się i przeczytajcie, bo książka jest solidnym mózgoczepem, nie czyta się jej łatwo, bo jest jest sporo fragmentów w staropolszczyźnie, są też fragmenty po niemiecku i po łacinie, także raczej książka nie do wszystkich, chociaż takie to stwierdzenie, że coś jest nie do wszystkich, jest takie trochę głupie, nie? Bo to nie ma rzeczy do wszystkich. Nie ma muzyki do wszystkich, nie ma filmów do wszystkich, nie ma jedzenia do wszystkich, nie ma pozycji seksualnych do wszystkich. Chyba, nie wiem, nie, bo ja gołą babę to widziałem ino na zdjęciu w gazecie. Także no to... Ale książka specyficzna, niemniej jednak bardzo polecam sobie przeczytać. A jeszcze wracając do tej szkoły, to pewnie dużo z was wczoraj, czyli 35 minut temu, 1 września poszło do szkoły i bardzo jestem ciekaw, do jakich klas poszliście. Już kiedyś o to pytałem, wiem, ale teraz już tak jesteśmy na świeżo, bo wiem, że duża ilość widzów jest uczniami jeszcze szkół. To do jakich klas poszliście, jaki etap edukacji teraz zaczęliście? Może są osoby, które dopiero na przykład zaczęły liceum, czy tam technikum, osoby, które zaczęły gimnazjum, nie wiem, czy takie są, jak są, to niech się ujawnią. No i co planujecie na przykład po szkole, czy planujecie iść na studia, do szkoły policealnej, albo nie wiem, czy co kombinujecie, uciekacie za granicę może? Także bardzo jestem ciekaw, co tam się z wami dzieje, na jakim etapie edukacji jesteście. No, ja jutro wstaję, znaczy dzisiaj wstaję do roboty o 7:00, a oprócz tego jeszcze czekają mnie poprawki od 10:00. Powiem wam, nie wiem jak to będzie. Może to być ostatni rok mojego studiowania, no ale cóż, to zostanę fachowym youtuberem co najwyżej, nie? Czyli generalnie nie ma tego złego. No i tak to wygląda. A chciałem wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz o kciukach w górę w ogóle, bo ja zawsze na koniec filmu czy daję napis, czy mówię o tym, żeby dać kciuka w górę i może nie wszyscy jeszcze wiedzą, bo teraz nie przypominam sobie, czy ja o tym mówiłem, czy nie, ale co taki kciuk w górę daje? Przede wszystkim kciuk w górę daje, że wszyscy, którzy obserwują cię na Google+, to widzą, twoi tam znajomi i jest duża szansa, że oni też po prostu obejrzą ten film. A oprócz tego film im ma więcej kciuków, tym jest lepiej pozycjonowany na YouTubie, także żeby film miał więcej wyświetleń generalnie, to wskazane jest, żeby miał jak najwięcej kciuków, także zawsze was proszę o to, że jak obejrzycie film, to żeby jak nie macie nic naprzeciwko tego kciuka kliknąć w górę. Nie nawołuję do tego, żeby tego kciuka walić od razu w pierwszych 5 sekundach filmu, a wiem, że są ludzie, którzy stosują takie praktyki, ale jak obejrzycie film i stwierdzicie, że generalnie w jakiś tam sposób on się wpasowuje w wasze gusta, to można tego kciukowca tak do wierchu go dać, bo to zawsze temu filmowi pomoże się w odmętach sieci lepiej, jak to się mówi, rozprowadzić, no lepiej mu się tam będzie, więcej ludzi go zobaczy, po prostu prostym językiem mówiąc. No. A w zasadzie ostatnia sprawa, bodaj, tak jak patrzę tam, to patrzę, czy mi się mikrofon dobrze nagrywa. Także wybaczcie mi to. Ostatnia sprawa, jaką chciałem poruszyć, to jest sprawa bardzo kontrowersyjna i wiem, że trzeba bardzo, bardzo uważać poruszając ten temat, ale powiem wam, że jak się od tego wzbraniałem i robiłem to tylko jakoś w gronie znajomych, tak, czy przyjaciół, rodziny i tak dalej, to temat emigracji. Na pewno wiecie, to jest teraz temat na topie, olbrzymie ilości ludzi tam z Syrii uciekają przed wojną do Europy, rzekomo uciekają przed wojną, ale o tym za moment. I teraz trzeba bardzo uważać, dlatego postaram się tak swoją opinię wyrazić, żeby nikogo nie urazić, nie wyjść tutaj na rasistę i
przeciwnika emigracji do Europy, bo wyczytałem gdzieś, że powstają jakieś grupy ludzi, którzy będą się trudnić tym, że będą po internecie wyławiać negatywne opinie na temat emigracji, a potem do waszej szkoły, uczelni albo firmy czy tam pracy wyślą maila albo pismo, że wy jesteście rasistą i że wy tam raczej nie powinniście się znajdować. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale jeżeli to prawda, to mnie nie złapiecie, bo ja nic złego o emigrantach nie powiem. Ale ujmę to tylko tak. Jak nie znacie tematu, to wpiszcie sobie w Google na przykład takie hasła jak emigranci, dworzec Budapeszt. To powinno generalnie... To jest filmik, po którym ja, że tak powiem, jak śledziłem temat od dawna, to ja, jak ten filmik zobaczyłem z dworca w Budapeszcie obleganego przez emigrantów i sobie to w głowie przeniosłem na grunt polski i pomyślałem, że coś takiego się tu dzieje. No. Właśnie tak. A co jeszcze chciałem powiedzieć? Znaczy, bez żadnego tutaj nie będzie hejtu z mojej strony, jak już mówiłem, tylko posłużę się metaforą, tak żeby, prostą metaforą, żeby przemówić do każdego, myślę, powiedzmy, no nieważne, żeby przemówić do każdego z was. Każdy ma swój dom, prawda, ma swoje mieszkanie, swoje miejsce, ognisko domowe, tutaj ta moja kapa i to wszystko twój dom, prawda? Ty się w nim czujesz bezpiecznie, nierzadko są w tym domu twoi członkowie rodziny, prawda? Mama, tata, nie wiem, brat, siostra, dziewczyna, chłopak, żona, mąż, nieistotne. I ty próbujesz, ten dom jest dla ciebie ważny w ten sposób, że ty bronisz go przed złem. Próbujesz go bronić przed złem, on ci się kojarzy z ciepłem takim, z miejscem przytulnym i tak dalej i masz opór przed wpuszczaniem do niego obcych. Zawsze jest coś takiego. Dzieci od małego uczą mamy: nie rozmawiaj z obcymi i no nie gadaj mi z obcymi. Uważaj na obcych, nie zadawaj się z obcymi, bo nie wiadomo, czy to są ludzie o dobrych zamiarach i nie wiadomo, co oni konkretnie od ciebie chcą i co chcą ci zrobić. Możliwe, że chcą ci zrobić coś złego, bo jest na tym świecie dużo złych ludzi, którzy mogą chcieć zrobić ci coś złego. Dlatego my uważamy na obcych i jesteśmy niechętni, żeby wpuszczać obcych do swojego domu. Także teraz wyobraź sobie sytuację, że otwierasz drzwi swojego przytulnego domu tak do mola i wpuszczasz do swojego domu kilkunastu zupełnie obcych ci ludzi, zupełnie nie z twojego miasta, nie z twojego kraju, nie z twojego kontynentu i nie z twojego kręgu kulturowego. I wyobraź sobie, że ty masz z nimi przebywać w jednym domu i że oni mogą być, jest szansa taka, nie mówię, że tak będzie, ale może tak być, że są oni nie nastawieni pozytywnie do ciebie. Myślę, że to wam wizualizuje. A teraz jaki jest clue do tej metafory, że przynajmniej dla mnie i myślę, że dla wielu Europejczyków Europa jest ich domem. I czują się jakoś tak związani w tym sensie. Ja w ogóle jestem wielkim fanem, że tak powiem, naszej spuścizny historii, kultury zachodniej, łacińskiej, europejskiej. Także myślę, że no. Mam nadzieję, że nikogo nie obraziłem. I mam też nadzieję, że ta metafora do was przemówiła i no. I to by było w zasadzie na tyle. Będzie trochę może mniej teraz filmów i live'ów, chociaż postaram się, żeby tak nie było, ale no będę troszkę zarobiony. Bardziej, bo w końcu będę coś robił oprócz tylko YouTube'ów i hitboxa. Także no, to by było z mojej strony na tyle. Bardzo wam dziękuję za uwagę, każdemu z was osobna. I tobie, i tobie, i tobie, i tobie, i tobie za obejrzenie tego filmu, za poświęcenie uwagi. Jeszcze jak ktoś dotarł do końca, to już w ogóle. Jak już wspomniałem, bardzo zachęcam i proszę, żeby jak ktoś obejrzał, dać tego kciuka do góry, żeby ten film mógł tam gdzieś żyć, w sieci się rozchodzić, no. I dziękuję bardzo, uważajcie na siebie, bo upały nadal trwają. Mam nadzieję, że to nie będzie trwało bardzo długo. I co, życzę wam powodzenia, jak wróciliście do szkoły, czy jak macie poprawki, tak jak ja, to trzymię za was kciuki. Jak ktoś łazi do roboty, to sukcesów w pracy, no. I w ogóle, niech wam się darzy, niech wam się dobrze wiedzie. Dzięki. Pa, pa.